Sarongo yo gukora umuhanda muri Ngungu. Namwe rero ngo General Mangara ngo azagaruka, ngo General Obedi, abatura M23 uko mu byumba mwebwe ntago ariko biri. Reba kuri tele y'imirwano buryo abaturage bikorera umuganda wo kubaka igihugu. Aha ngaha bari kubaka umuhanda, bari no ngo barakura umucanga, amabuye aho hepfo harunze mu mugezi, barangiza bakagira gute, barangiza bakayikorera bakayajyana ku muhanda. Yes, hapa ni Ngungu, kukilalo ya kutoka Ngungu na kuvuka Ruzirantaka na Murambi. Ni siku ya Salongo. Siku ya Salongo hapa Masisi Ngungu. Wakaji wanatumika Salongo bila shida kabisa. Fuatilia video ya Salongo ya Ngungu. Courage. Merci. Vous êtes ici? Courage, chef. Sawa. Courage, courage. Eba nabari. Tukua tuongee. Simama hapa. Pale mbele tu. Simama pale mbele. Kwa majina unaitwa jina gani? Unapatikana hapa Ngungu. Huko Msalongo. Salongo ina maana gani?
Salongo. Kwa majina kwanza. Kwa majina naitwa Kujina Mashauri. Salongo ni kitu ambayo inaweza tusaidia. Kwanza hapa ni aksi ya wapi? Aksi Ngungu. Ndio. Hapa ni Ngungu, Satre Ngungu. Barabara ilikuwa inakufaka zamani. Hapa gari iko inaanza fika. Kutoka wapi? Kutoka Goko. Mimi naona mko na furaha kufa Salongo. Courage iko kabisa. Juu ni maendeleo. Ni maendeleo. Ni kusema mko mnabeba nini? Mbona mko mnabeba vitu kwa kichwa? Ile ni nini yenye iko ndani mwa zile saki? Ile ni magravi na mchanga. Mko mnaitosha hapa, mnaitia wapi? Naitia mubarabara. Mubarabara. Ndio. Unaona itasaidia? Itasaidia kila mtu. Neno kwa hii chama yenye iko inaleta mabadiliko ya namna hivi. Hakuna shida, ni maendeleo yetu. Kina bachunga bie chama. Ndio. Okay. Kazi njema. Asante. Boss. Courage, courage. Yese munyama. Habari? Mzuri. Habari mzee, bimeze bite se? Sawa. Ngo ngiki uvuze ngo nagukora nk'umucancuro nugukora nk'uwikorera. Kabisa rahia wanatumika Salongo na courage. Salama salama. Courage, courage. Ndio chef. Salongo iraryoshe cyane. Mere none se mwebwe mwigiriye he? Mu murima mugiye gukura ibirayi? Okay. Salongo irakomeje papa. Courage, courage. Courage motari. Wa motare, wafugaji, walimaji. Habari. Unaona tukarimo. Courage kabisa. Wanafanya Salongo na kwa nia moja ya kubadilisha nchi na maendeleo pia. Hii barabara ya mferme ya Kasuku ilikuwa kupita ilikuwa ni tatizo. Kwa sasa barabara ilishakuwa sawa tu. Wakaji wanajitoa kwa hiari yao, wanaamua wafanye Salongo
muri kamera na gato. Salvari. Mukomere musaza. Courage, courage. Yes, sir.